Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha CCD Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho atividade Jogu Desportiva CPLP, ne'ebé organiza husi Governu Timor-Leste. Maluk sira, Jogu Desportiva CPLP ne'e ba edisaun 12 ne'e organiza husi Governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. Jogu ne'e rasik halo ona abertura iha loron 19 fulan Jullu tinan 2025 liubá. No ita hotu akompaña katak modalidade lubuk ida maka husi nasaun neen ne'e realiza ona hanesan modalidade desportu, vólei praia, ténis, xadrez, taekwondo no mós sira seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba progresu ka dezafiu saida maka Timor-Leste enfrenta durante organiza Jogu Desportiva CPLP ba edisaun 12 ne'e, tuirmai Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Exelénsia Señór Nélio Isaac Sarmento, sei relata ba ita-boot sira liga ho atividade em jerál, no mós atividade feira ne'ebé daudaun ne'e MJDAC organiza iha ne'e, hodi promove produtu Timor-Leste nian, hanesan produtu arte sira, no mós promove hahán ne'ebé Timor-Leste iha ba nasaun membru CPLP sira durante Jogu Desportivu CPLP ne'ebé la'o iha Timor-Leste, liuliu iha CCD Dili. Tanba ne'e maluk sira, mai ita akompaña hamutuk. Jerál liuliu serimónia abertura horikalan to'o ohin loron, mais ou menus atividade em jerál ba desportu, desportivu CPLP ne'e la'o oinsá? Di'ak, ha'u hakarak ha'u atualiza ba imi, komesa kedas husi dia 17 ne'e. Dia 17 de julho, tuir oráriu ne'ebé ita inisia primeiru, katak 17 de julho ne'e, delegasoens país membru sira to'o hotu. Maibé dia 17 ita hetan informasoens ne'ebé ladún klaru tanba país membru sira husi Áfrika, ne'ebé Angola mak oferese aviaun ba sira atu tula. Sira konsege sai mai duni, maibé depois iha difikuldades téknika ruma, depois aviaun tenke fila fali ba iha Luanda, Angola. Mas ba ita Timor ho ida-ne'e signifika katak ita, em termos de impede buat hotu la iha, maibé nia konsekuénsia ne'e ba iha oráriu sira tuir fali mai, ok? Hodi nune'e ita nafatin kontaktus, halo ligasaun, ikus mai hetan fali rezultadu pozitivu, aviaun Angola sei bele sai mai fali iha dia 19. Tanba ne'e maka ita-boot sira haree katak iha ita-nia serimónia abertura iha dia 19 ne'e, ita atraza uitoan, la'ós tanba ita mak sengaja atu atraza, maibé país Áfrika sira, kuaze ke Áfrika sira hotu-hotu, foin mak to'o iha, atu sei mak to'o iha tuku 6, tuku 5 loraik ne'e. Entaun, aviaun tun ho tun, ita la lori sira ba iha otél ne'ebé sira iha ne'e, maibé sira tun ho tun, sira mai kedas estádiu para abertura serimónia. Portantu, ida-ne'e maka bele halo. Depois, ikus mai, ita halo abertura tiha, komesa kedas ho kompetisaun primeiru mak futeból iha estádiu munisipál, kuaze ita bele dehan katak maioria ema iha kapitál Dili ba asiste jogus ne'e. I iha serimónia abertura kuaze ke la iha insidentes ruma ne'ebé mak ita bele dehan katak todan, maibé hotu-hotu ho kontente, la iha buat ida ke akontese. Ita espera katak situasaun sira-ne'e sei bele kontinua to'o iha prosesu enserramentu. Ohin ita kontinua kedas ho kompetisaun balu, liuliu iha kompetisaun bola voli praia nian ne'e. Entaun, ne'e mós la'o di'ak tebetebes, iha penonton loron domingu tanba iha ema barak mós ba asiste jogu iha praia. Ita-nia média nasionál estadu sira-nian mós halo transmisaun direta ba programa sira-ne'e hotu. Kuaze ke buat ida la iha, ohin mós, além de jogu, kompetisaun, ita mós halo konferénsia étika de desportu. Étika de desportu ne'e mós importante ba ita-nia pratikante sira hotu, liuliu ba organizasoens desportivas sira, estudantes, ministérius rasik, para atu bele, para atu ita dehan katak ahli sira husi Portugal, sira mai share sira-nia hanoin kona-ba buat ida be étika no étika desportu ne'e. Tanba ita iha, ita-nia governu agora iha hanoin hela, iha loos hanoin la iha hela prosesu ida atu kriasaun ba ajénsia integrada do desporto ne'e, ne'ebé sei ko'alia kona-ba étika do desporto, sei ko'alia mós iha ajénsia ne'e sei ko'alia kona-ba integridade desporto, sei ko'alia mós kona-ba antidoping. Entaun, buat sira-ne'e hotu importante ba ita, liuliu ba pratika desporto, ba husi atleta sira to'o ne'e. Ne'ebé ohin ita halo, ita konklui tiha ona ohin iha CCD ida. Ikusliu ohin loron ninian, 22 ne'e, hamutuk ho ita halo abertura ba feira kulturais. Iha ne'e loke ba públiku to'o loron enserramentu nian. Sé mak hakarak mai hakarak haree, liuliu ba país membru sira, sira hakarak haree ita-nia produsaun, ita-nia pekenas empreza, atau ita bele dehan katak empreza sira ki'ikoan ne'ebé halo sira-nia bisnis iha tais, homan, ne'e, iha ne'e hotu, para sira bele mai komprende. Nune'e mós ho kulinária, ne'ebé mak hakarak merasakan hahán tradisionál ita-nian, sira bele mai iha ne'e durante loron tomak, kalan-kalan, ka loraik, ka meiudia, bele mai, karik sira iha ne'e bele oferese sosa, klaru katak tenke sosa, ho folin ne'ebé mós la'ós karun, baratu. Entaun, ha'u bele dehan katak em geral tomak, komesa husi primeiru dia to'o agora, buat hotu la'o di'ak. I agradese tanba populasaun iha kapitál Dili sente katak atividade desportiva ne'e mós sira-nian, ne'ebé sira hotu kontinua asegura eventu sira hotu bele la'o di'ak. Ministru, kona-ba ekipa husi Áfrika sira, liuliu nasaun membru CPLP sira ne'ebé lokaliza iha Áfrika ne'e, ne'ebé atraza. Karik depois de sira mai ne'e, mai konsege duni ho sira-nia aviaun ka oinsá? Depois de ida-ne'e enserramentu sira sei fila hosi aviaun no Angola nian? Não, tanba hanesan ne'e. Iha Conferência dos Ministros, ami bainhira kuandu ha'u partisipa iha Conferência dos Ministros iha Portugal, iha Cascais, Portugal. Ami halo diskusaun, i Ministru de Juventude e Desporto Angola, te governu Angola, sira maka komprometidu, atu dehan katak, atu ajuda fó susesu ba jogu 12º nian ne'e. País afrikanu sira lalika, atu bá Timor karik lalika buka billete husi sira-nia rain ba iha Bali, maibé governu Angola maka atu oferese aviaun ida para tula atleta sira hotu ba iha Bali. Depois sira prepara de'it billete husi Bali mai Timor. Entaun, ida-ne'e maka ida ba. Agora, ne'e ohin loron sira mai to'o ne'e tanba ho apoiu governu Angola atu lori sira ne'ebé husi país Áfrika. Nune'e mós orsida sira fila fali. Orsida fila fali la iha problema, tanba sira hotu iha billete ona. Iha billete ona ba Bali nian. Entaun, orsida aviaun Angola fila fali mai hein sira iha Bali. Sira semo iha ne'ebá dia 28, sira semo iha ne'ebá to'o iha Bali. Sira tama fali aviaun Angola ne'e lori fali sira ba Áfrika. Portantu, maneiras la'o ne'e mak ida. Ne'ebé ita sente tanba ita-nia maun-alin sira husi Áfrika partisipa hotu, só úniku Áfrika, Guiné Ekuatoriál ho Guiné-Bissau, i ne'ebé ita hanesan ita-nia amigu, ita-nia irmaun ne'ebé di'ak tebes, ita durante ne'e ita-nia estadu fó apoiu, mas sira mak la marka prezensa. Ho Brazíl hotu, maibé liuliu ba Guiné, Áfrika nian, Guiné-Bissau, tanba sira iha inísiu ne'e hatete dehan atu mai, sira rejista númerus, maibé to'o ikus mai la iha informasaun detalle katak sira bele mai ou lae. Memang agora razaun la iha to'o agora. Se karik razaun la iha, karik ba aban-bainrua atividade CPLP ne'e hala'o iha nasaun seluk, se ida Timor-Leste la partisipa, la iha problema? Sin, klaru, ne'e depende ba estadu ida. Maibé ha'u atu dehan katak depois de enserramentu ne'e kan, ha'u hanesan ministru kan asume ona be prezidente ba iha Konferénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Entaun, iha ita-nia mandatu tinan rua ne'e, iha buat barak ne'ebé ita tenke diplomátiku, hotu, buat hotu, oinsá maka bele ko'alia di'ak ho sira atu kualkér atividades ba juventude desportu nian, iha organizasaun CPLP nian, sira bele hola parte. Brazíl nian, por ezemplu, Brazíl nian, iha nia problemas interna ida ne'ebé ita bele dehan katak komu sira governasaun foun ne'e. Ne'ebé governu ida uluk ne'e planeia atu mai, mas depois governu ida foun fali mai ne'e halo, mas la foti oportunidades ba jogu ida. Ne'e mak ita lori enfrenta husi kondisoens Brazíl nian. Ha'u espera katak ho ita-nia prezidénsia ita bele ko'alia fali ho sira, halo diskusaun, tanba sei iha reuniões balu ne'ebé akontese iha ita-nia rain. I tanba tuir planu, depois husi Timor, kan Brazíl mak sei sai uma-na'in fali. Entaun, orsida iha konferénsia ministru ne'e sei diskute buat balu kona-ba asuntu sira-ne'e, apakah sira la mai ne'e kontinua nafatin sira maka atu sai uma-na'in ka, ou bele oferese fali ba país, estadu membru sira seluk. Portantu, ne'e orsida iha konferénsia, iha dia 26, dia 27 ne'e mak ita sei ko'alia. Ya. Ministru, kona-ba feira CPLP ne'e, ne'e partisipa husi ita-nia grupu lokál sira de'it, ou partisipa mós husi reprezentante nasaun CPLP sira ne'ebé mai? Kuaze ne'e ita-nia grupus lokál hotu, pekenas emprezas sira-ne'e, tanba ne'e mós ita atu ne'e hanesan kultura ida hotu, ita atu hatudu ba sira, ne'ebé karik sira mai karik sira bele koñese. Koñese ita-nia produtu, koñese mós ita-nia hahán ninian. Para sira bele halo komparasaun, ternyata às vezes ita hahán ne'e hanesan ho ita. Sira ita fehuk ai-farina, sira mós iha ne'e. Hahán mós ita hanesan ita. Entaun, liuliu ba país Áfrika sira. Agora Europa sira, husi Portugal sira mós hanesan, sira mai haree took, pero afinál, ami-nia ne'ebá, ne'e sona maran de'it. Iha ne'e halo fali hanesan modo, portantu. Kooperasaun ita kultura sira de'it, ne'e. Entaun, ita dehan katak buat hotu ita iha, maibé cara menyajikan, ne'e, bahasa Indonesia, cara ne'ebé ita atu mostra ne'e, mak parese ke diferente. Ministru, kona-ba enserramentu ne'e, karik sei iha mós konsertu múzika ruma. Ne'ebé, se ha'u hatete agora, la'ós surpreza fali ona, ne'e? Mas depois imi hein de'it, hanesan ha'u abertura, sei iha buat balu ne'ebé ita sei oferese ba ita-nia nasaun, iha últimu, ita atu perpisahan to, ita atu despedida malu to, entaun ita sei iha surpreza balu mós iha tan Estádiu Munisipál. Orsamentu ba atividade desportivu CPLP ne'e, governu antes ne'e aloka millaun 3.7. Ya. Karik ho nasaun tolu ne'ebé la partisipa ne'e, ita sei gasta hotu 3.7 ne'e ou menus husi ida-ne'e? Não, ha'u-nia orientasaun ba iha ha'u-nia komisaun sira hotu katak ita esforsu para halo poupansa semaksimal mungkin, ne'e. Haree kondisoens. Maibé dala ruma ita la'o, iha buat balu ne'ebé ita la akontese, ne'e.